Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Wachibiri wawo pa chisankho chimenechi kapena pa chizungu timati ationetsera running mate wawo. Mwambo wa lero ndi gawo lofunika kwambiri pa ndondomeko za chisankho, chifukwa iyi ndi nthawi imene munthu aliyense amene akufuna kupikisana pa chisankho cha president akuonetsa mwa malamulo a dziko lino kuti ali ndi chidwi chofuna kutumikira Malawi. Choncho ndithokoze wina aliyense amene ali pano lero, makamaka opikisana nawo pa udindowu, komanso onse inu amene mwawaperekeza. Kukhalapo kwanu pa mwambo uno kwapangitsa kuti mwambo uno ukhale wopambana kwambiri. Mwapadera tufuna tithokoze inu akandidate athu a Professor Arthur Peter Mutharika pochilimika pa ulendowu ndi kufika pa ndime ya lero pamene mukupereka zikalata zanu kuti mukufuna kupikisana nawo pa chisankho cha upresident. Amayi ndi abambo, monga bungwe loyendetsa zisankho lero tikufuna tikutsimikizireni ndipo titsimikizeni mtundu wa Malawi kuti kuchilimika ndi kudzipereka kwathu tipitiriza kugwira ntchito mosakondera wina aliyense. Komanso tikamagwira ntchito imeneyo tipitiriza kutsata malamulo a chisankho kuti zotsatira kapena ndondomeko iliyonse ya chisankho iyende mokhudzana ndi malamulo a dziko lino. Choncho ndikufuna ndipemphe anthu amene amakonda kuperekapo maganizo kapena ndemanga pa nkhani zokhudzana ndi chisankho kuti azionetsetsa kuti fundo kapena nkhani zimene akupereka zizikhala zogwirizana ndi malamulo a chisankho kapena kayendetsedwe ndondomeko zoyendetsera chisankho. Amayi ndi abambo, pofika tsiku la lero vanthu kapena azipani amene vatenga makalata kuti ayimirire nawo pa upresident akwana 22. Koma chachikulu choti mudziwe ndi chakuti kubwera kudzapereka kalata zoyimira pa chisankho pa mwambo ngati uno ndiye umboni waukulu umene umapangitsa kuti dziko lonse lidziwe kuti ndinu okonzekadi kupikisana nawo pa chisankho chimenechi. Amayi ndi abambo, pa mwambo wa lero monga ndanena kale, amene akufuna kupikisana pa chisankho adzakhala akusayinira ndi kutsimikiza kuti adzatsatira malamulo ndi ndondomeko zonse zokhudzana ndi chisankho. Buku limene asayinire lero muli ndondomeko zimene zikufotokoza bwino lomwe mmene opikisana pa chisankho akuyenera kuchitira kampeni yawo. Likufotokozanso kuti kampeni ikuyenera kukhala ya fundo, osati zolankhula zonyozana kapena kulimbikitsa zidani, ziwawa kapena zipolowe. Kuphatikizapo lero opikisana adzapatsidwa mwayi olankhula mwakamphindi kwa anthu amene ali mnyumba muno lero, komanso amene akutimvera pa wireless kapena pa kanema kunjako. Tikuyembekezera kuti umenewu ukhala mwayi olimbikitsa mtundu wa Malawi kuti asunge bata ndi mtendere nthawi zonse pa nkhani imeneyi ya kampeni, komanso kuti pamene tikuponya voti ndi kulengeza mavoti m'Malawi muno mukhale mtendere ndi bata. Pomaliza tikupempheni nonse a Malawi kuphatikizapo omwe akufuna kuyimira pa chisankho, atsogoleri a zipani, inu otolankhani,
ndiwo ena onse kuti tione chisankho cha 2025 ngati mwayi opereka chitsanzo ndi mtendere ndi mgwirizano kwa mtundu wonse wa dziko lino la Malawi. Ndeni sanakhale pasi nufuna nikuonetsereni makomishonala achipani auje na makomishonala Malawi Electoral Commission. Ayi siwachipani mbameki. Ndiye amene ali kutsogoloku kuli Commissioner Caroline Mfune, Commissioner Richard Chabweteka, Commissioner Dr. Sarah Rimbika Kamulongera, Commissioner Emmanuel Fabiano, Commissioner Reverend Philip Kambulire, ndipo mkulu woyendetsa bungwe loyendetsa zisankho la MEC ndi Justice Annabel Mtalimanja. Munilole kuti ndikakhale pasi ndipo ndipemphe oyendetsa mwambo umenewu amafuliro kuti apitirize. Zikomo takulandirani. Zikomo kwambiri Chief Elections Officer Mr. Andrew Mpesi. Amayi ndi abambo tikupitirira ndi mwambo wathu ndi pano tiyitane akandideti kuti abwere kusogolo kuno. Akabwera kusogolo kuno kuchitike zinthu zitatu. Choyamba akabwera microphone apo akati yitanire kutionesera kuti running mate ndi ndani. Ndi mwadongoso lake pepana amayi ndi abambo obwera kusogolo kuno ndi akandideti ndipo owaperekeza ndi Secretary General. Ndiye ndipemphe Secretary General kuti atiperekezere akandideti kubwera kuno. Akationesera kuti running mate ndi ndani apitirire ku pampandowo pamene akasayinire Code of Conduct. Akamaliza kusayinira Code of Conduct apa mpanda Malawi Electoral Commission abwera azalandire kuchoka kwa candidate kusogoloku. Akasayinira abwereraso pa mpando pawo paja. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Timafuna candidate atiuzire kuti running mate ndi ndani pa microphone awo. Chairperson, Honorable Annabel Talimanga, Commissioners, members of the DPP, fellow Malawians, it is my pleasure to announce that my running mate
is Dr. Jane Ansah. Take a seat. Can I say a few more words? No, not now. No, okay. zikomo kwambiri nde pano ndipemphe tonse amene tayimirira titakhala pasi kusogoloku tonse amene tayimirira tiye tikakhale pasi. Pano ndi mwambo osayinira code of conduct mosogozedwa ndi a chief elections officer. Tena amene tayimirira tikakhale pasi, amene tayimirira tikakhale pasi. Amene tayimirira tikakhale pasi. Pano ndi mwambo osayinira code of conduct. Code of conduct ndi ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa ngati malamulo ang'ono regulations kuti onse amene akupikisana pa chisankho makandidate ndiwo asatira zipani azasatira pamene akupanga kampeni. Osayinira amakhala candidate ngati amene akupikisana nawo komanso Secretary General malo mwa chipani. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.